Hola chicos, bienvenidos al Pan de Todo. Hoy vamos a explicar los fidgets. Que es un juguete que quita el estrés. Y pues en la pandemia, como estamos muy estresados por el COVID, entonces pues los inventaron para eso. Y hay unos papeles para enrollar como cosas de viaje. A personas les gusta como espicharlos. Entonces inventaron unos juguetes como el Pop-It, que se usa eso para espichar y quitar el estrés en vez de usar ese papel. Entonces aquí tenemos un organizador de fidgets que tenemos. No tenemos todos los fidgets, pero sí tenemos la mayoría. Entonces vamos a estar abriéndolos con ustedes. Entonces primero hay este Pop-It, como les mencionamos, que es como una bolita de Navidad. Como pueden ver, también se puede poner en el árbol de Navidad y también brilla. No, aquí no se puede ver muy bien, pero brilla. Después, estos son como bolas, así que las tienes que espichar. Y hay de diferentes colores y a veces cambian de color cuando los espichas, por si pueden ver. Y es muy satisfactorio. Y también hay de otras formas, como estos peros, que es para espicharlos. Y bueno, sí. Aquí tenemos una cartera Pop-It, que es como un Pop-It así, solo que cartera, y de verdad puedes poner cosas adentro. Este es un spinner Simple Dimple, que es una cosa parecida a los Pop-It, sino que las bolitas para espichar son más grandes y tú lo puedes rodar así. Y hay como este, que es más grande y tiene más, y es de otros colores. Y bueno, sí. Aquí tenemos unos tubitos donde hacen un sonido muy satisfactorio y también son muy elásticos y se pueden hacer como en formas y después se vuelven a poner. También los tenemos en 3 colores. Después hay unos pulpos Pop-Its, que son, el pulpo es como Simple Dimple gigante y donde alrededor hay Pop-Its, Pops, y hay de diferentes colores. Como los tubitos y las bolas. Este es un cubo muy geométrico que lo puedes hacer así, en rayas, y es muy chévere y pues es muy elástico también. Aquí tenemos unos unicornios donde se estiran y tienen varios pelos. Aquí, para mostrarles la cara. Aquí tienen como una cara de unicornio y esa cara se puede hacer como un brazalete con la cola. Hay de varios colores, como azul, todos estos. Después hay un Pop-It de Among Us rosado. Es muy pequeño, solo hay 5 pops. Y hay un llavero. Sí, para meter como en maletas o no sé. Este es un cubito que tiene como cosas de videojuegos, como esto se puede rodar. Estos botones se pueden espichar, que son como los de los videojuegos. Esto es una palanca. Esta bola se puede mover y espichar. Aquí son como bolitas pequeñas de metal, vienen así. Entonces tú las abres el carro, viene otro. Entonces, ¿qué son? Bueno, son como pueden ver, son como unas bolitas pequeñas de metal que son que se pegan juntas y pues solo los espichas así para
deshacer el estrés. Y también Esto- son imanes. Este es un Simple Dimple rojo, muy grande y es muy chévere. También hay de otros colores como este. Sino que este aquí es más duro, no se puede mover. Y este tiene un llavero y es más duro los pops. También hay 2 de estos y no solo 3, hay como 2 Simple Dimples. Es más, hay unos Simple Dimple de hasta 1. Ujú. Esta es una bolita que parece como estas, solo que estas cuando tú las espichas vuelven a su forma normal. Esta en cambio tú las espichas y se hace una forma, entonces tiene como una textura muy rara dentro. Esto es un spinner Simple Dimple y es arcoiris, como pueden ver aquí. Y es muy grande, o sea, los pops son pequeños, pero es muy grande. O sea, yo no lo puedo hacer, y eso que tengo 10 años. Ahora, esto son Pop-Its brazaletes, por si pueden ver aquí. Y aquí tú lo metes así. Y se hace un brazalete. Se rompe muy fácil y hay de diferentes colores. Y de diferentes tipos. Y este es como un reloj, porque aquí tiene el pop grande. Aquí es como una nuez, donde cuando tú les pichas aquí sale una carita, pero por el tiempo la carita se va borrando por ahí, pero es muy... A veces vienen duros y a veces vienen suaves. Por ejemplo, este está suave. Ahora, este es un Pop-It corazón, rosado, amarillo y azul. Y es muy suave y muy satisfactorio y tiene un llavero. Y es como lo mismo que este de Among Us. Después hay como... aquí les habíamos mostrado un brazalete Pop-It. También les habíamos olvidado mostrar este tipo, que es como no de amarrarse, sino ya viene como un brazalete. Estos son cuerdas elásticas que tú las puedes estirar mucho y también puedes hacer así. Y hace un sonido satisfactorio. Ahora, estos son como unas cosas donde los puedes mover en todos lugares. Se llama una serpiente geométrica. Sí, donde pueden ver es de diferentes colores y son triángulos. Y aquí hay un wacky track. Normalmente vienen uno así, o sea, vienen separados, pero aquí compramos 2 y los pegamos juntos. Entonces hacen un sonido muy satisfactorio y también es como para hacer formas. Ajá, puedes hacer serpientes y eso. Bueno, este es como uno igual a esto, sino que este es más duro. Y este es de otro color y las caritas, como pueden ver, las caritas son más grandes y estas son más pequeñas. Entonces, Y tiene más bolitas. como este video ya se está haciendo largo, va a terminar aquí. Obviamente no hemos terminado, entonces denle like y suscríbanse para ver la parte 2. Chao chicos, Chao. que les vaya bien.